tired or get weary. So I want to challenge our life today. Vakauasivi keda tu na central tu, Mission Sunday tiko. Hallelujah. Nanuma tiko. Hallelujah. Ni o sa lotu, lotu sara vakavinaka. Nomu lotu ena sotavi iko ni mataka, sotavi ira na luvemu, sotavi ira na makubumu. Ena veitabagauna sa lako mai. Lotu e yaga vakalailai. Hallelujah. Vei kedaru na gauna oqo, ia sa yaga sara vakalevu. Oti ya qai yaga, qai yalataki tale kina na bula sa bera mai. Sega ni yaga ga vakalailai, e yaga vakalevu. Cava na kena ibalebale? E yaga na vuli, e yaga na cakacaka, e yaga na qoli, e yaga na teitei. E sega ni dua na vanua ko vuki kina me sega ni yaga kina na lotu.